Vuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vakaraitaka na Peresitedi levu ni Lotu Wesele e Viti, Talatala Tevita Bainivanua, ni sotava na Lotu Wesele na dredre vakailavo ena itekivu ni yabaki oqo ena vuku ni cagilaba o Winston. Ena nona vosa tiko ena kena dola na bose ko Viti na Lako Yani Vou, vakaraitaka o Talatala Bainivanua ni sega ni rauta na ilavo e tiko ena vuku ni kena cicivaki na veiparokaramu kei na veitabana eso ena lotu oqo. Ena tomani ena macawa oqo na bose ko Viti kei na lagalaga sere. Veilewaitaki e dua na qasenivuli liu ka kilakasamataki ni a mokuta e dua na gonevuli yabaki 13 ena vula sa oti. E veilewaitaka na qasenivuli oqo na Minisitiri ni Vuli. A ripotetaki na kisi oqo ki na siteseni ni ovisa e Lami ena ika21 ni siga ni vula sa oti. Era vuli na lewe ni koro ena tikina o Mali e Macuata ena kena kilai na susu oni ka rawa ni veivuke ena bula ni veisiga. Toka ena tikina o Mali e va na koro ka ra vuli ena vuli oqo. Vakaraitaka na dauniveivakavulici o Sevuloni Debalevu ni gadrevi na de ni oni vinaka ka rawa ni vurevure ni lavo vinaka ki na veivuvale. Ki na qito, ena kena rawati na metali koula mai Rio ena macawa sa oti, e kauta tale ga mai na bula vou ki vei iratou na lewe ni noda matatimi ni qito lewe vitu. Ena gauna oqo e vakabauti ni tolu vei ira na cauravou eratou sa digitaki me ratou mata ni kena vakaraitaki e tolu na yaca ni yaya ni qito rogo levu ena noda vuravura. Ratou a vakaraitaki tale ga na cauravou na dauniveivakavulici Ben Ryan kei na noda iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama ena retio yaloyalo rogo levu na CNN's Sports World Show. Dina ni ratou osooso sara tiko vakalevu na cauravou ena gauna oqo mai Rio, e ratou vakaraitaka ni ratou sa via lesu totolo mai ena noda vanua. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena vakamatailalai rawa ni o na sema ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukenikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.